Абон телеуынынады кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бон. Мах архайӕм, нӕ курдиат ӕмӕ нӕ гӕнӕнтӕ не вгъау кӕнӕм, цӕмӕй телеуынынадмӕ кӕсджыты размӕ рахӕссӕм аккаг, хъӕздыг ӕрмӕг. Нӕ телекомпани ма тагъд рӕстӕджы сбӕрӕг кӕндзӕн йӕ фондз азы юбилей дӕр. Нӕ уацхӕссӕг бӕлвырддӕр радзурдзӕн, алыхуызон проекттӕ куыд арӕзт цӕуынц, уый тыххӕй. Здравствуйте, в эфире новости, в студии Генриетта Албегова, Валерия Козаева, Вячеслав Музаев, в студии Гуката Ирина. Вечерняя смена в студии Комай Кома, Медикум, Жагай, Елена Черенкова и коротко о главном. Телеуынынадмӕ кӕсджытӕн ӕгас цӕуай зӕгъыны ныхӕстӕ сӕхицӕн ныффыссынц эфиры агъоммӕ. Дарддӕр та нӕ иумӕйаг куыст. Уацхӕсджытӕ, редактортӕ, продюсертӕ ӕмӕ сӕрмагонд проектты автортӕ. Мах иумӕ ӕрвылбон архайӕм хабӕрттӕ сымах размӕ хӕссыныл. Тематикон хайадыл куы дзурӕм, уӕд нӕм афӕдзӕй-афӕдзмӕ цавӕрдӕр ног проекттӕ фӕзыны. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, афтӕ ӕнцон нӕу ног проектыл бакусын, уӕлдайдӕр та иронау куы уа уыцы проект, уӕд. Уымӕн ӕмӕ йӕ иууылдӕр зонынц, уӕлдайдӕр ам телеуынынады чи кусы, уый ирон дзурӕджы куыд зын ссарын вӕййы, ирон темӕ куыд зын апарахат гӕнӕн вӕййы, йе уый тыххӕй. Фӕлӕ уӕддӕр архайӕм цавӕрдӕр ног хъуыддӕгтыл, программӕтӕ, проекттӕ гом кӕныныл. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕ бузныг фӕнды зӕгъын ме мкусджытӕн, уыдоны фӕрцы цавӕрдӕр къахдзӕфтӕ кӕнӕм размӕ, уыдоны фӕрцы нӕ къухы ӕфты ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ернӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕзындзӕни цавӕрдӕр ног проекттӕ. Нырма сӕ афтӕ ӕргом ракӕнӕм, уый нӕ бынтон нӕ фӕнды, уадз ма дзы цавӕрдӕр сусӕгдзинад уа. Фӕлӕ мӕ бон зӕгъын у, мӕ дзы уыдзӕни проект сывӕллӕттимӕ баст чи уыдзӕн, уый ахуырадон проект уыдзӕни. Нӕ зӕрдӕ тынг дарӕм ӕмӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕни. Уыдзӕни нӕм ӕппӕт карӕн дӕр цымыдисаг чи уыдзӕн, ахӕм проектты дӕр, стӕй иннӕты дӕр уӕхӕдӕг фендзыстут. Фондз азмӕ ввахс эфиры адӕймаджы цардимӕ абаргӕйӕ сабидуг, телеуынынады барӕнтӕм гӕсгӕ та дзӕвгар куыст. Мах архайӕм ӕрмӕст национ здӕхтимӕ арӕзт равдыстытыл. Нӕ журналисттӕ нӕ тӕрсынц тӕккӕ ахсджиагдӕр цауты хсӕн уӕвынӕй. Национ телеуынынады операторты куыст та кӕддӕриддӕр уыд иууыл бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл. Сейчас настолько много материала снимается, что даже такая фраза есть, что нет кадра, который не пригодился. Просто это смотря в каких условиях и для какой программы, передачи или фильма, неважно. А шаблоны, они остались. Никто не режет лицо пополам, никто не отрезает голову. Все как было, так и есть. Раздӕр телекамерӕтӕ уыдысты уӕззау, сӕ уӕз 250 килограммгай, ныртӕккӕ та сты 10 хатты рогдӕртӕ. Нӕ каналы зӕрватыкк у иудзинады нысан. Иу кӕнӕм нӕ телеуынынадмӕ кӕсджыты, нӕ куыст аразӕм сӕ фиппаинӕгтӕ иуварсгӕнгӕйӕ, хӕрзхъӕд ӕрмӕг аразын та у нӕ миниуджытӕй иу. Люди немного изменили свои предпочтения в соцсетях, в частности ВК, Телеграм, естественно, вот эти новостные как бы агрегаторы, можно так их назвать, они получили широкое распространение. И Телеграм сейчас очень популярен, он в последнее время очень интенсивно развивается у нас в компании, и большой поток, естественно, зрителей идет оттуда сейчас. Мы вырезаем какие-то интересные отрывки, показываем ссылку на это в соцсетях, и, естественно, люди сразу переходят, интересуются и смотрят это все уже на сайте нашем и, естественно, на нашем канале. Цыфӕнды зын бонты дӕр режиссертӕ, редактортӕ ӕмӕ продюсертӕ сты сӕ куысты бынаты. Ахӕм рӕстӕг ӕрмӕст раст информаци хӕссын у ахсджиаг. Иумӕ фӕтых стӕм пандемийыл, уӕд ӕмӕ ныр дӕр исӕм ног программӕтӕ ӕмӕ сӕрмагонд репортажтӕ. Нӕ ӕрыгон коллектив архайы регионалон телеуынынады рӕзтыл. Телеуынынадӕй ӕмӕ куы бакӕсӕм нӕхи адӕммӕ дӕр, нӕ республикӕйы хабӕрттӕ, нӕ бӕстӕйы хабӕрттӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз мӕхи райсдзынӕн, мӕнмӕ фылдӕр хъары телеуынынад. Ацы телефон дӕр мӕм ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕр абоны цардӕн ахӕм телефонты зын у, уымӕн ӕмӕ куыст афтӕ амоны, ӕмӕ дӕм исты ӕрвитдзысты, исты ӕрмӕг дӕм ӕрвитдзысты, ме зонын хъӕуы, уынын хъӕуы, стӕй информаци дӕр тагъддӕр цӕуы, фӕлӕ лӕг изӕры хӕдзармӕ куы ӕрбацӕуы, уӕд мӕ телефонмӕ нал фӕкӕсын, уӕд бакӕсын телеуынадмӕ. Ӕмӕ ӕппӕтдунеон бон у, телеуынады бон, ӕмӕ дзы чидӕриддӕр кусы, архайы. Уыдоны цӕрӕнбон бирӕ уыд, бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Национ телеуынынады зӕрватыкк адӕмы размӕ хӕссы нӕ регионы егъаудӕр цаутӕ. Нӕ уацхӕсджытӕ цыдысты комкоммӕ эфиры нӕ республикӕ ӕмӕ бӕстӕйы алы къуымтӕй. Дарддӕр хӕссӕм нӕ хистӕр ӕмкусджыты фӕрныг бынтӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Калоты Дзерассӕ, Дзгойты Алинӕ, Козаты Зауыр. Ирыстон хабӕрттӕ.